Halo teman-teman, hari ini saya akan mencoba mancing di spot yang paling terkenal di Denpasar, yaitu kalau di Bali istilahnya ini Tukat Taman Pancing. Kalau bahasa Indonesianya Sungai Taman Pancing. Di sini kalau hari Minggu atau hari biasa sangat ramai sekali teman-teman. Dan di sini juga banyak ikan-ikannya, terutama ikan nila yang paling banyak di sungai ini. Daripada penasaran, mari kita coba teman-teman. Ini tempatnya. Hah? Kecilian nih gini. Nomor loro. Lepas bos, kayaknya kecilan. Akhirnya dapat bos, strike pertama. Mantap.
ikan nila. Pakai umpan lumut teman-teman. Strike lagi teman-teman. Sudah tidak mau makan lagi dan cuacanya cukup panas di sini. Saya akan mencoba pindah tempat di sebelah timur di sana.
sana juga banyak pemancing-pemancing lainnya dan banyak ikan nila.